Nisenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksoa, da·al salde Mongolbar sal ong·a, tarikde 28 March 2023 tarik ong·a. Ia walni bakoba na·simangna anga mingbonga ba mingdok koborrangko ra·baha, uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol an·ching koborrangko mingsa mingsa dake niangna. Skanggipa koborara ong·aha ian Goalpara Sainik School-o ragging ka·a. Ian senior-rang saksa student-ko ragging ka·aha. Assam a·dokni mikkim rasongan gapgipa Goalpara district-ni Sainik School-o ragging ka·enga inenba koborrango parakangaha. Ian Sombar salni bako, mejal salni bako, March-ni 27 tariko me·asa bi·sa saksako ragging ka·ani bimingo uni senior saksa dokaha inenba koborrango parataha. Ia a·sel ong·ani parak ong·on ua dosi dakgipa student-ni kosako police complaint register ka·angaha ba police complaint register ka·angaha. Iani gisepon uni ma·gipa pagipa jehanode victim-ni jekon ua dosi dakgipara dokahachim, uni ma·gipa pagiparang ua dosi dakgipani kosako FIR ka·doangaha inenba parakangaha. Minggipin koborko niangskana. Gamosa controversy-ni bidingo jak donggiparangni kosako raka sastiko on·china gita dabianga. Bengali Sahitya Sabha Assamrang, jekon BSSA, Gamosa controversy-ko ong·ataha. Iani bidingo Barak Democratic Front, BDF-ni Chief Convener Pradip Datta Roy, raka sastiko on·china gita dabiangaha. Koborni gitade, adita salrangna skang mangmangsan BSSA-ni member-rangara Assamese traditional gamosako tongsa jatchio chitenba gipin gamosa baksa richuenba koahachim. Aro ia apsan bakrimaniko miksonga inenba parakatahachim. Indioba ua ian ba ua indaka kamko adita bakni society-ni manderangara ra·chakna gita man·jaha aro raken criticize ka·ataha. Uandake ka·sabegipa Assamese gamosako tong·gni dake chitani gisepon Assamese manderangni sentiment-ko sa·dikataha inenba aganaha aro saobarangara ian namen kratcha·beani ong·aha ineba aganatokaha. Uandake iani bidingo Pradip Datta an·tangan Bengali jat ong·genchim ong·oba ia kamko ra·chakna gita man·jaha aro ia kam namen kratcha·beani ong·aha aro gamosako mande ra·gijaniko dakgipa manderangko kal·ake rogiparangko sasti on·china gita uaba dabiangaha. Uandake ua somoio ba program-o ia gamosako tong·gni dake chitani somoio donggipa manderang uano Assam a·dokni minister-rangba gnang. Uamangba ia gamosako tong·gni dake chitani somoio bak dongani gimin, ua apsan somoio program-o dongpani gimin, uamangba apsan sastiko man·na gita kraa inenba aganangaha. Minggipin koborko niangskana. Nikronggijagipa ki·singko Assamni pante bi·sarang naljokata. Assam a·dokni pante bi·sa sakgittam nikronggijagipa ki·singko naljokatahachim. Uamang sakgittamko nature-na ka·sagipa manderang bilongen mitelpilaha. Aro uamangni nama kamna rasongkoba on·beenga inenba koborrango parataha. Ua bi·sarang Nagaon district-ni Kalihamari minggipa songoni ong·a. Uamangara class 10-o, class 9-o aro class 8-o poraienggiparang ong·a. Uamangni bimungrangara Rahul Kro, Hirak Jyoti Nath aro Jintu Teron ma·ang ong·a inenba parataha. Ua pante bi·sa sakgittam ua nikronggijagipa ki·sing jean ja·a rimitachim uko noksamoniko nikaha aro uko naljokatenba mamung saknataniko on·gija ian Kopili chibimao watataha, jeon dingtang dingtang matburungrang chini jo·ongrang dongram biap ong·a. Aro uko watatna skang uamang keji toe niaha aro uandake ua ki·singni jrimara keji 2 ong·a inenba uamang parakataha. Iamangde ka·sae kamko ka·angaha aro uandake batanggimin Assam a·dokon dingtang biaprango, damgipin biaprangode ian manderang jemangan matburingrangna ka·sagijani kamrangko an·ching koborrango knana gita man·beahachim jekai soginrangko bisi on·en siatanirang, aro dake mongmarangko bisi on·e siatanirangko an·ching knana gita man·ahachim. Indiba ia pante bi·sarangde bilongen ka·saani kamko ka·angskaha inenba nikatna gita man·a. Minggipin koborko niangskana. School-o teacher saksa student-ni report card-o nangdanggija dake remarks-ko on·a. Teacher saksani an·tangni student-na remarks on·gipa adita manderangko social media-o jagok man·atengachim. Aro uandake ua report card-ni, ua remarks-ni bidingo bang·a manderangan ong·gija dake ua teacher-ni kosako agananirangko nikna gita man·engachim. Uandake ua remarks-ara ong·aha, 2019 bilsini exam-ko semanani ja·mano remarks on·gipa ong·achim. Aro iako Facebook-oniko download ka·enba saksa Anand Ban minggipade Twitter-o post ka·chikahachim. Report card-ni gitade ian me·chik bi·sa saksara bilongen marks-rangko man·aha, dingtang dingtang subject-rango, aro dake marks-rangko man·engon uni class teacher-ara, "She has passed away" inenba seatchikaha ba remarks-ko on·chikaha. "She has passed away" ine inengon ua re·galangaha inenba Garochi translate ka·atode ong·gen. Dake ong·engon iani bidingo bang·a manderang ra·chakna gita man·jajok, ua teacher-ni kosako criticize ka·tokaha aro matnanganirangko daktokaha. Mainanoba ua kattarangara kragipa kattarang ong·jachim student-ni kosakon dake sena gita. Mainanoba ua bi·sa saksa snigipa position-ko man·pile pass ka·gipa ong·achim aro uko uni remarks-ni blank donggipa "She has passed away" inenba seanirangko dakahachim. Ian kragipa ong·jani gimin ra·chakna gita man·tokjaengachim. Dake koborrango parakatani gitade ia report card-ara Africa a·songni ba Africa continent-ni Malawi a·songoni ong·achim inenba parakangaha. Minggipin koborko niangskana, PAN card aro Aadhaar card-rangko link ka·aniko ra·doata. A·songni tax gamgiparangna somoiko on·jolna gita PAN card aro Aadhaar card-rangko link ka·ani deadline-ko ra·doataiaha. Dake da·ode June-ni 30 tarik, ian 2023 bilsikosa last date ong·ataha inenba koborrango parakataha. Jemangan PAN aro ian Aadhaar card-rangko link ka·kujachim, na·simang link ka·na gita man·gen, somoiko ra·doataha. Minggipin koborko niangskana, ian Russia aro Ukraine a·song namgnini kobor ong·enga. Sal 398-gipa ong·enga. Russia a·songni dakchakako man·enggipa Ukraine a·songni separatist leader Denis Pushilin-ni aganani gitade Russia a·songni sipairangara Eastern Ukraine songjinmao ian Bakhmut-o ta·raken dokol ka·na gita a·bachengaha, undake chu·gimik control ka·na gita bang·jaengjok, adita salrangni ja·mano, somoirangni ja·manode Bakhmut songjinmakode dokol ka·gopaignok inenba parakangaha. Uandake Russia a·songni sipairangni aganani gitade uamangara defense ba uamangni defense system-rang Ukraine a·songni goatgipa jekon United States-ni supply ka·atgipa ground launch small diameter bomb-rang dongachim, uarangchi chadrapatahachim, indiba uarangko Russia a·songni defense system-ara intercept ka·soaha aro uandake nosto ka·sona gita man·aha inenba Russia a·songni sipairangara parakangaha. Belarus a·song Russia a·songni tactical nuclear weapon-rangko host ka·na gita ku·rachakangaha. Mainanoba batanggimin salrangonin bilsirangonin United States ba NATO a·songni gita bang·a kenjakokanirangko uamangnaba ra·baengachim, kenatanirang aro jajrenganirangko ra·baengachim. Iani giminsa uamangba ia Russia a·songni nuclear weapon dingtangmancha iarangko host ka·aniko ra·chakna gita nangenga inenba parakangaha. Uandake iani bidingo Poland a·songde Belarus a·songni kosako sanction ka·china gita NATO-rangko mol·molaniko dakachikaenga inenba koborrango parakataha. Ia walni koborrangba ianon matchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mairongpile mitelbea.